Yini mhlawumbe umlayeto longawaniketa amaSwati sovalelisa, my leader? Lesingakucela emaSwatini ngeke sisolo sikusho, Mageba. Ngicabanga sinaloko lokushiwo ngumhlonishwa. Abachubeke bawasupport ama-MPs, ngama-MPs abo lawa batikhethela wona. Bathi sebatikhethele ema-MPs, achubeka akhulumela bona ephalamende, atinikela ekubasebenteleni ngetikhandla. Ngakho-ke njengoba lapha ngekhathi nje bangenele wona amaSwati, ngingacishe ngisho nje ukuthi bukhona babojele balaphayana ngoba bathwele tono emaSwati, ngoba phela ngiwo emaSwati le latshela uhulumende wamSwati ukuthi sekafuna ndvunankulu wawo latikhethele wona. So-ke ngakho-ke njengoba balapha nje, siyacela ukuthi abachubeke babasupporte. Uma ngabe baholi betepolitiki sebamemedele noma mhlambe i-civil society sekumenyedelwe ukuthi akube nemfuco noma mhlawumbe akube nekuhlangana thite la kuhlanganwa khona kusapota abahlonishwa, siyacela ukuthi emaSwati aresponde ngebuningi bawo kuloko-ke. Siphinde siceleke nasemaphoyiseni ukuthi indlela yawo emaphoyisa akubonakalisa ukuthi ayatisola ngekubulala ngesihluku emaSwati lamaningi eminyakeni lophelile, nekuqhubeka ukuthi bahlaya emaSwati njengoba sikubonile kulo mnyaka. Lenye yetindlela ekubabonakalise ukutisola kwabo ukuthi ngalesikhathi emaSwati abidiwe baholi bepolitiki ukuthi akushuqwe, nakusasa sivile nje sibababidile macondzana na President Mbongwa, asebayekele kushaya emaSwati. Lento lesiyibone lapha eBhunya nje iyasicasula lento le, ukuthi batazi nabafika ku memorial service bathi bayaxolisa, bese sekuba nesiteleka kuphindze kushaywe emaSwati. Angi-understand ukuthi bafuna sithathe liphi phakathi kwekuxolisa nekuthi bayachubeka ne-violence meted against innocent Swazis. So-ke we expect them to of course maintain law and order, but we wouldn't expect them to continue to brutalize our people, to violate the right of our people to assembly, to congregate, and to protest within the confines of the law. So siyacela ke ukuthi sekayile emaSwati lapha eMbabane noma lapho kutabe kushucelwa khona, abawuhloniphe umthetho, bese sesicela emaphoyisa nemasoja noma ngabe ngibani ama-armed forces ukuthi abayekele kuhlukubete emaSwati uma ngabe angakaphuli umthetho. Ngiloko lesingakucela nje ke, kodwa ke mase kumenyetelwe ezulu, akasabele emaSwati nangembala abonakalise kusapota abahlonishwa labangekhathi ejele, kanjalo nemhlonishwa Gawuzela lo sesengaphesheya emaveni Kingsweni. Awu, siyabonga kakhulu, the people's lawyer. Maye usenhlitweni yethu esingemaswati, awu, as a people, as a lawyer. Siyabonga kakhulu, leadership. President, awu madoda, singebakho president, ungaqhubeka, my leader. Zulu, ngiyabonga. Uma nathatha lithuba abonge kakhulu ku the people's lawyer Dlakadla. Kufuna ngisho ukuthi wasipha uNkulunkulu le ndoda yakaMngomezulu, is a gift to us. Very objective. Niyavumelana, ningavumelani, will give you the facts as they are. Lala ngikhona khona kunengi le udzinga ukuthi mangikwenda ngithole ama documents, ngithole i-advice. Ummeli webahlonishwa is always handy. Ngiyabonga kakhulu. Ngibonga nale clarity ke yokuthi kutawuqala mhla ka 8 9, I think 8 9 10. Maswati angadideki, uchazile ke ummeli ukuthi labe kwentekani, bese kuyabuya 15 16. Uma nje bavela mhla ka 8 9, angathuke emaSwati, kunjengoba bekachazile ummeli, then 15 16. Lami ke litawuthi, Zulu, ngiyacela ukuthi lama armed forces akatihlole, and ngicela ama junior officers akabeluleke. Ummeli uyibeke kahle wathi emaSwati, as long as lala kwenta akakwenta within the confines of the law, emaphoyisa they must exercise the restraint. Phindze ngicela emaSwati, uma nifika ke lapha amaSwati, kungabe sekuba nekulutha. That's my humble plea. We need all our ground troops to be there, but kungabi nekulutha. Mhla ka-15 ke, Zulu, nami ngathi ngihledi ngayiva le ndzaba idekwa la ka-Swaziland Democratic News liyamhla ka-15 ivuthela, ngathi ha, kuhlangene PPA yini, kuhlangene MSF? Hawu, ngeva ukuthi hawu, naZulu ushiswa ngemaSwati. Ngiwo lamaSwati lathi mhla ka-15 ayayifuna lento. Lithi ke lamZulu, njengoba sicala kusasa siya kosekela President Mbongwa, futhi si-urge ema students ukuthi lo mntali kune exam, ukuthi lo mntali siyahlola. Lalelani maSwati, mina ngibona lithuba lekuthi konke sikubeke eceleni. Bakubita nge-exam, uthatha ungaqedza le exam yakho, ngoba nakho sekubonakala ukuthi scholarship utawuya kuphi. Bokati balwa emhlosheni, nina ama-students seyikini to save the country. Thina as labadala labakhona nyalo labakule age le is to give guidance. I'm urging all students and all teachers, lo isuka nje kusasa, I'm urging to COSO, I'm urging trade unions, lo isuka kusasa icala ngalokuya lapha ka President Mbongo. Nawe salugadza ngakini, ungumdali, ungumfunzi, asiwathi lamalanga atawuphenduka njani kusuka kusasa. Mina mangibuka nje lamalanga kungenteka mani, angisho ukuthi kunjani, kodwa kungenteka aqale kuphenduka, athi afika le ku-15 ukhanze ukuthi sesisemandleni, sifika le mhla ka-15 vele sesisemandleni. Nginukelwa ngile ncwala, kufanele ukuthi bahlole ngetikhala laba labasencwaleni. Ngiyabonga nje ukuthi abaholi labasephalamende bayafuqa siteleka. So umthandazo wami uthi njengoba bafuna kuyencwaleni, asebahlole ngetikhala, beve ukuthi lonke live limile. Noma sitawu kickstarter ngale protest ya Comrade Mbongo yakusasa. Ngicela nje ukuthi students yekelani kuba selfish, nithi bese sekungu-December. Baholi, the country must come first. Uma kwenteka sithatha the long route, nabanacabangela sisu sakhe, nabanacabangela sisu sakhe, the journey will be too long, singafiki la siya khona. I'm just hopeful ukuthi PPA, I'm hopeful ukuthi MSF, I'm hopeful ukuthi lubumbano loluna Comrade IB, all these structures, institutions lehlukene, they will come together ukuthi naku sekubobotha, sesicala njani. And nje I urge all students, all parents, ngiyabonga eBhunya, and I believe ukuthi all workers bomhlume nabosimunye, I believe all workers lapha emafemini, ngiyathi kufuneka nangumholo wesi-12 kodwa kuthiwa yini lo wesi-11, Mloyi, niyathi ukuthi niyobitha ngani lo mholo wesi-13, the 13th check. Hey, masingabamba bamba sawuthola the 13th check. Maswati ase ume kufuna isikhathi se-13th check, ube kusesigabeni sekuthi sathwale nkululeko, utawuthola lisheke lelingcono. Nyalo lapho uhola 1.8, the same firm eSouth Africa iholela 3000. Uma siyifuqa lento, utawuyekela lokuthi lenye imali uyihola le 1.8 efemini, sofuna ugane lo ukuze uthole 500 kulo, uthole 500 kulo. Thina sikujaji, we know lokuthi wendiwa simo, but we promise you ukuthi budlabha bahulumende lokwenta ukuthi wena uhole 1.8, baze basuke baye eNewcastle bayowenda same job under the same factory kuna 3000, ngoba uhulumende wangale akadlali. So ngithi kusemafemini ngikuphi, let's open our ears, sive ama trade unions, sive bonke buholo obukhona, sibambele live kanye kanye. Ngiyacela nje i-public sector, uma be lo mhla ka-15 kwakhiwa yena, let's asakhe nje ukuthi sonke mabe mhla ka-15 uyasilungela. Mangaba kalungi ke, sitawuva senisitshela ukuthi ngibani lolungako. Akaphumi kugawuzela mhla ka-15, akaphumi kuswalimo mhla ka-15. Ngimvela ngamgana, funa ngiphumele ebaleni, ngimuvela ngoba bese kuthiwa upresident usofuna nkongathi vele ngaye. Cha, ngimvela ngamgana, ngiyamesekela nami, ngisoplana kuma structures nama systems akaswalimo ukuthi thine ke uma ngabe vele iyawugcina ngiyombamba, iyoba ngiyonjani. So ngalamafishane, thank you so much on that one, Mloy. Emphasize nje ukuthi definitely kusasa, and expect anything after kusasa. Nangu lamagama lamcoka: from tomorrow up to 15 going forward, be ready to do anything, expect anything. We want change. It must be a total shutdown. Mandla. Thank you. Sitawu emphasize Mr. President, ngicabanga naZulu knows ukuthi sitawu emphasize, simmemetele, sim advertise kanjani lo ngalo mhla ka 15. Mina lokunyenti lengikufunze kuwe ke, President Gawuzela, i mass mobilization. Awudlali ke nakuthiwa kwentiwa i mass mobilization, aggressive advertising makumele sikwende, sitawukwenda in every way, ngoba la mzabalazweni la siyafunza kuleti ngoni ukuthi okay, lana kubanjwa, la kubanjwa, itawendeka. I know it will happen. Lokuthi lo mhla ka-15, President, ngimbeke ngetulu kwana i-question noma le stanza sethu sekugcina lesikhulumayo ukuthi Mswati to be banned in the UK Parliament, iphindze ingihambisana nalo mbuto wami ukuthi kuke kwenteka kwaphuma indzaba la lekuthi i-IPU iyeta. I-question yethu ke Mnguni ukuthi ifikile, seyifikile le IPU noma isatawufika, itawufika nini? Number 2, sibuye kule ndzaba le ukuthi Mswati to be banned, that comes from the UK Parliament. Ngicela uwachazele emaSwati. Ngiyathi ukuthi mhlambe akufundzile emithombeni yetindzaba, but some of them, they just want to hear you saying something about leso sigaba sekuthi i-UK itawubhenisha luhambo le dictator yethu lesiphila nayo laSwatini. Ngiyabonga, Mloyi. Angicale kuleya ka-IPU. Maswati, sitawukwati sonke ukuthi lama MPs atawufika nini. Asengakafiki, but sitawugcina sikwati sonke. Lokuhle abedi kutowuvusela kuphela bahlonishwa, kodwa batawukhulumisa and different groups batam-engage nahulumende. So it is a big thing lokuta kwalama MPs from all over the globe. Angicale ngaloko, bese ngiyabuya, Mloyi, ngithi Maswati lamahle, labathandaza kabathandazi. Ngicela ukubonga Swazi Lives Matter, especially UK branch. Ngibonge Swalimo UK branch, ngibonge i-NEC, ngibonge naka Times lokuthi babolde le story lesi bahome. Mloyi, we must give credit where it is due. I-Times mayibhetha bayadi ngicala ngekuba inboxela, ngithi, "Times, what is this? I believe it is rubbish." Ngithi ngabona ukuthi azivani, ngiphumele ebaleni, ngibhale nje Facebook, ngithi le nto lebhalwe i-Times la ngiyiva. Same applies when they do something good. We must be objective and say, "Times, this was great work. You stood with the people," because umele liqiniso. La kupolitiki we don't have permanent enemies and we don't have permanent friends. Kuya ngalokuthi i-interest ibheke lo lokwendako nyalo, sikukhandza kungiko noma akusiko. So ngithi ke nabo ngiyababala, bese ngibonge amaSwati kakhulu la ngasi affiliated. Mloyo, injele ndzaba e-UK, le ndlela yakhona icishe ifane neyaseSwatini. Mangisho le ndlela, ngisho ngalama constituencies. There are political parties, bo Conservative Party, bo Labour Party e-UK, kodwa kucontesta wona lenkundleni phansi. Awusukumi nje uwedwa umagawugawu umele likhetho, kuba ngile party yakho isukumise wena endzaweni yakini, ibe semva kwakho ikhethe ukuthi siphofaneni si NNLC nayi candidate yethu. So kwenta ukuthi labantu baqhamuka from political parties, kodwa basuka etinkundleni njengeletinkundla ngema-constituency njengathi. It's unlike in South Africa la kucontestwa khona bese kuba i-percentage ukuthi i-ANC ithole how many percent, EFF, bese kuba buholi be-EFF ukuthi kulo 12, kulo 15 MPs latawuvela ngakithi bobani nabani nabani. Lama systems akafanani. Ngisangicale lapho. Ngifikelani ke lapho, mholi? Ngifikela ekutheni ke uma ke ngifika e-UK nebaholi labanengi, savumelana lokuthi wo la kufuneka singene eParliament yalamangisi. Ilula njengoba eSwatini besimikisa ema petition ku MP wakho, nalamaswati ke lana bhalela MP wakho loku constituency yakho la ukhona khona, umfundzise ngaleti nkinga letiseswatini, bese uyomcela ukuthi akathwale lobuhlungu bemaswati abuyise eParliament yalamangisi. That was one arm. The other arm on G ngale network yalamaswati lasopa laseswatini, with veteran leaders in Swaziland that know doors in the UK. They guided me, "President Kauzela, mawutakuya kuphi e-UK, utokhandza MP, utakulinka nabani, akulinke nabani, akulinke nabani, share our story." Mina as I go in the corridors explaining lamaswati lase-UK abhala tincwadzi abhalela bo-MP babo etinkundleni tabo. Le nto yathi ichamuka kule ngidibene nabo, ichamuka nakulamaswati ukuthi ngoba nale UK nje ukhanza ukuthi kunenkundla yabani bani, nenkundla yabani bani. All these MPs bathole ivavavum yale similar letters letichaza lobuhlungu lobuseswatini. That is why ke ihambeke, ngoba bekukunengi lolokushiwo kolokuthi maswati nithi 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 kulama MPs. And lokunye ke lokukhulu kakhulu, lama MPs afundziswa ngabaqede namthandeni labasejele. Lama MPs afundziswe ngale injustice, afundziswe ngalamaswati lafa, afundziswe nga on G lo se asemaveni lolunga leParliament. Mloya ngikusho ukuthi kuba ngi-MP ngibe lala ngikhona khona kuyangilekelela, kusho ukuthi lengakunikwa besiphofana ukuthi ngingi-MP, I'm not like a person noma ngase siye ikhona lento ukuthi this person was sent by people but rebuked by the government. So it opens the doors, so it opens many doors. Akufani nje nokuthi ngibe ngumholi losuka eSwatini. Lo mhlaba understand and respect umuntu labethunywe bantfu. Noma ngabe ubusy, MP will say, "If this guy is one of the MPs, I must meet him." So kungako ngithi ngifuna kubonga lamaswati, bese ngiyawacela maswati lase UK nalaseswatini. Mawuseswatini phela kuneliswati lolatiko lelise UK, mshayele uthi siyeva ukuthi kunencwadi lekumele uyibhale nani ninetinkundla constituencies lapho unelilunga lakho, ulinike lencwadi. Incwadi ke Mloyi sinayo i-template kaSwalimo. I salute our international office. Mabe nje uliswati use-UK noma uliswati usekhaya kanti uneliswati lakini lise-UK, funa le nombolo kimi noma from anybody from Swalimo yalo international wethu lo le e-UK. Yena utawuvela abahlome le template lencwadi kwakhe nje kuyiprinter, ayifake ligama lakhe, ayifake bakubita ngepassport ukuthi wakwa kuphi nendzawo, ayisendele. Uyathi yena ukuthi lilunga lakhe ngibani. Sendelani, isayawungena phela eParliament le motion. Kufuna by the time ingene eParliament onke ama MPs ase UK saclear, ngoba letincwadi tifikile from all the constituencies. Itawuthi ingena nje ivele overwhelmingly ibe clear. And angiyichaze emotion ithi Mswati vula idialogue eSwatini, Mswati khipha bobacede namthandeni, Mswati vula space sepolitiki. Ithi ke mayisuka lapho ithi makukwehlula kuvula idialogue ukukhipha laba, Mswati wena usavunyelwa kubeka lunyawo lwakho eNgilandi. Nginakule sikubita ngama targeted sanctions. Sibe nemihlangano leminingi, savumelana ukuthi no, eSouth Africa umhlaba wavelwa ishaya ngama sanctions all together. Kithi kungaba ingodi, kunamoba lapha nashukela lothengiswako kuphile lamaswati kunaloko lokhu sashaywe eSwaziland ngalama sanctions onke, baningi labantu labangahlupheka. We had to weigh, safika la sithi khona no, before sifike ku broad sanctions asicale ngema targeted sanctions. Shaya likhikhi la, shaya ifamily yamswati ekhikhini, sishaya likhikhi lakhe la ekhikhini. So nyalo nje i-target sanction, Mswati ne-royalty yakhe, abantu abakhe abafunze eNgilandi, akavakashi eNgilandi. Akugcini ke eNgilandi, it's a global advocacy drive. Kungaba kuseMelika, kungaba kuseCanada, kungaba kuseRussia. Sicele emaswati la diaspora awemukele lo msebenzi lomcondo lokucala eNgilandi, awende globally, so that Mswati becomes isolated, abe na nowhere to run, abe na kube na one condition: khulula bomcane bomthandeni nabacede, vula i-dialogue, kungikhona umhlaba utawukwemukela. I-targeted sanction yokuqala le. We are studying ukuthi simshaya ngani lenye azathambe. Ngicinise naku Mloyi, i-international network is very important, but i-groundwork inside Swaziland is extremely important. Angaqali nje Maswati relax athi on G nabo bonke labanye sebasebenza in the international, asicekise. The struggle has many faces. Asiconsolidate more students, truck drivers, public transport. Whatever akufaswe kuze kwenteke lemhlabeni ngaphandle kwentiwa ngilokuthi kushushu kwasha amakhosa kuyashisa back home in Swaziland. It has to be back home in Swaziland. So ngalamafishane injalo ngicela ke Maswati ngidawuyenta ke lenye i-voice clip, I guess kusasa, letaba short, letawucela onke amaSwati lase UK nalasemhlabeni ukuthi ke akwenteke la, akwenteke lapha e-UK, akwenteke la eCanada, akwenteke la eRussia, akwenteke everywhere in the world, so that we isolate this monster that is drinking the blood of our people. Amandla.